Hiajur mula-mula, marmula rogabe, marmula horas atong baydamang ma godang mula-mulai. Mula ati mapagutsin nami, naing sobong nami, amata na mertua de bata hararoa ni saluhu na sonsoni akka amata raja di sori nata sori pada nang sude ruas ni huria namarahol ni roha ni rahu ni holong ni tuhatai bedamang ma godang soba-sobai. Mga liak mahami asal liak magabe biak pahorasan ris sude pasu-pasu sude ruas lo perhalado atong baydamang ma godang liati sali mga liak may tate. Ngabe lihat gabe lihat parhorasan alani asago las ni rohani sude huriaon las rohani sude ruas akanani otang pe isodo hami jongjong dihamuk kadamang dok dainang kapan ditata parhaladota panitiata asa tu kapalago las ni rohani huriata paletikion dihamu pagot cinami bedamang ma godang las ni rohai olopolubi asa jalon nami ma sude ka olopolop ni sude ruas nuhriata madupai pestata paletikion baydamang ma godang na hobartusi. Halo, dihamu ama nami na nami. Luas ni huliat atau luobiak katamu nami. Zone
Panginoon na magpares na king Roma humang olopi asa olop na uli olop na ringgan tu kita selalu nama kita Huriat tahun di panitia membawa karton di kamu banyak panitia siapa kamu karton di panitia Roma hamu manginang tau lopi ulu aton Roma hamu inang ser pemamang ser honinang ser madaho dan matudu horas madala gabi madala horas pero maka ulop-ulop no horas ni roha ruas ni Huriat dah kami sudah maju otik mangnagodang totong yes neroha nama buan kotak benek kamu situasi Serhon
mama nami na nami nasa bala si Cordero Maham. Anong lebih kita? Musik now Bartsi. Para maulia teman itu hatta nung abe tutu sahatami dipoguni alamanon asima tutu rohani amata na martua tu bata di haroroni punguan di simatupang ima di napatuluson akasakak ni rohani huriai mama suma amata de bata say saut manauli saut manadengkan amang padde nami alamar muli do nauli marbula do nadengkan baik damang majolo godang mulai jala bado mupamang ma tu sopa sopai
tama amang pada nami nung nga di bedamang be godang mula-mulai doh somba-sombay asa bedamang ma sombang liati asa liat ma akapar saulian akap pasu-pasu na siya na matadabata tu gereja Sukamaju na adong di ingananon suak songoni tu ruas ni Huria HKBP Sukamaju dohot pangulan ni Huria dohot panitia bedamang ma godang liati Maulaya temapat namin nung di badamang betutu godang liati asim matuturuhan yang mata nomor tua di bata lihat mapasu-pasu tuhita saluhu na pasahaton itu hata tua katiki naneng ro amang pada nami asa baik damang mazolo godang sabe-sabe asa ro akan namar holong ni roha dinalahom manabi hami beda bang mama. Matupa doh boru bere asa rohamu tujolo para
Kelompok Pemuda Batak Bersatu. Gimana? Iya, pinasahap ma. Ope permusik kami ala naik pas satu siluan kami pas baik kau mah musik nau bartu sih ulah deh. Ala naik Roma hami tu bogu ni alaman di panitia asa beda mang ma musik panomon-mon nai beda mang ma.
Namang aliha pertikio tuhami bungua si Raja Lubatubing dohok boruna na adong di kota Palembang. Tumat cailas rohanami boy hami merbungu adik pehola piga-piga pasak kami naroon. Alai sudi do hami marlas di roha. Ope di hamu panitia nami. Oh lo. Ada orang suba tortor kami tortor nami. Uba botohok kami matutonga-tonga ta. Songon teknis di acara na yang patu paon nami. Nauli. Itingki pasahat ulos. Adong do sahalak utusan na yang macalu ulos. Na pinasahat ni do tubuh nami situa ehalu betobing boru si torus parmas kerebet. Sukarame ya. Jalaha sahatan na tiba mayanon tu uluan ni huriata pendeta hisar ni betobing boru pasaribu. Oh nauli. Ido ubahen na dua inganan amang si dua nami. Laos kota do pasahaton nami gudang na 1.500.000. Mau lihat ni nauli. Kami na bumuan atas nama bungo si Raja Lubatubing molo tupe hola sahalak na dapotan ulos na saluhut na mahami diola si panitia terlumubi amang pandita na naro di tikyon main. Si tokpon may amang sada ulos ma tuhami bungo si Raja Lubatubing perhasahatan na amang pandita ulon ni sudah maju. Nauli nang nauli. Open hamu permusik namin naman. Gabi. Marmula no nauli, marmula no nadenggan tupahon ni amatan na martua di batang. Asa bay damang ma godang mula-mulai. Maulay ate mapande nami. Asa lihat panggabian, lihat parhorason, dihita sa luhuk na nama si haulongan, terlumubi na hinahulongan ni Tuhan ta Jesus. Nang mga liat mahami alay hulas sa halip ate. Sa halip hami mga liat, baru be, molotong neng ro, situan na to urok na yung manupaki hami, las maruhan nami. Pwede mo magodang liat-liati, pwede mo ma. Jadi neng Roma kami pasaton akasi pasaton nami diamu amak permusik nami baik damang majo panga panomonomon nai mulai deh.